Muy buenas noches, estimado tutor de este curso de procesamiento digital de señales. Mi nombre es Jefferson Flores, estudiante de ingeniería electrónica. Y en esta noche pues vengo a presentar como tal lo que se nos pedía en la rúbrica, en la última actividad, el cual era diseñar con MATLAB y Simulink los 5 efectos de audio mencionados en la primera parte, lo cual era se debe muestrear con una frecuencia de 44.1 kHz, una canción en este caso, el sonido de una guitarra. En este caso se debían crear pues, los 5 efectos de sonido, usar unos slider game para dar ganancia a estos efectos, y todo esto pues, en este caso se ha mostrado y explicado. Como tal me voy a enfocar en mostrar principalmente como tal que realmente me está funcionando esta cantidad de efectos. En este caso tenemos en Multimedia File la señal con una muestra de 256. Se ha creado un delay, también se creó un trémolo, se creó el efecto flanger, el efecto distorsión también, eh, rever, rever, reverberación y el programa estéreo, PPN. ¿Listo? Como tal en el trabajo que estoy compilando se encuentra el análisis del timescope y el spectrum analyzer. En este caso solamente quiero como compartir y ver que realmente está funcionando como tal este sistema que se ha creado. En este caso lo estoy poniendo a correr a 200, ¿sí? A 200 pues para que veamos el efecto, ¿no? Entonces vamos a darle play y mostrar, listo. Listo, entonces podemos ver que está funcionando perfectamente. Y ahora la idea es empezar a hacer, bueno, a variar como tal los efectos que se han creado. Entonces vamos a ver en este caso el de distorsión, todos los tengo en cero como pueden ver, solamente el canal limpio activado. Vamos a activar distorsión para que vea que realmente está funcionando. Vemos, ¿no? Amplificó como la señal, pero de manera distorsionada. Vamos a bajarla, pero sin quitarla. Y vamos a darle un flanger. ¿Vieron? ¿Escucharon el sonido especie robótico? Ese es el flanger. Aquí vamos a quitar el distorsión para que lo escuchemos. ¿Escuchó ese sonido? Ahora un poco de trémolo. Excelente, ¿no? Un poco delay. Ahora vamos a quitar el sonido robótico del flanger. Escuchamos cómo cambió, ¿no? Darle un poco más de flanger y vamos a volver un poco de la idea, pero no. Creo que el trémolo está en el sonido, ¿no? Un poco. Podemos ver que está funcionando de la perfecta forma, ¿no? En este caso yo sí lo estoy escuchando, está funcionando perfectamente. Incluso, incluso el de panorama estéreo, la verdad es que solamente estoy escuchando más que todo el sonido por la parte derecha, o el oído derecho. Ahí podemos escuchar canal limpio totalmente, un poco de distorsión. Muy fuerte, ¿no?
favorito es Flanger, la verdad. Creo que terminó en este caso. Y bueno, compañeros, tutor, ese era el funcionamiento. Vemos, bueno, voy a empezar. Vemos que es perfecto. La verdad, incluso podemos concluir que, la verdad, gracias a esta aplicación de Simulink, genial, ¿no? Podemos podemos realizar los diferentes efectos de sonido. Y bueno, muchas gracias. Que pasen buena noche.